liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Yang terhormat keluarga besar dari Bapak Irgi Ahmad Anugrah, yang terhormat keluarga besar dari Bapak Hayuda Herata, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Niniak mamak nan gadang basa batuah, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari. Sebelum memulai prosesi akad nikah, di Minangkabau partamo adonyo pertemuan antaro duo belah pihak calon mempelai yang dinamokan manapiak bandua. Mamak perempuan dan mamak laki-laki bermusyawarah di bandua rumah atau di teras rumah. Assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Mengenai rencana ka batang, Ngku. Sudah. Menjodohkan kamanakan awak. Baa lai setuju, Ngku? Setuju. Angku setujunyo, kalau iyo, baoklah rombongan angku ka rumah. Kalau baitu kato Angku, tunggulah rombongan kami di rumah Angku. Jadi, Ngku. Kalau itu, kami pamit, Ngku, ah. Assalamualaikum. Selanjutnya, sebagian kecil rombongan dari pihak anak daro maminang ka rumah marapulai. Assalamualaikum. Mukasuik kami datang ka rumah gadang Angku, batujuan untuak manjodohkan kamanakan kami ka bakeh kamanakan Angku. Sakironyo Angku satuju, tarimolah niat baiak kami. Kami dan sakeluarga manarimo salam Angku dan paham jo mangarati mukasuik Angku. Nan untuak itu, kami paralu barundiang, nan untuak itu, saba dulu, Ngku. Mukasuik lai disampaikan, tujuan lai dikatokan, kami mukasuik dulu, Ngku. Sabalum maurek selo, Ngku, makanlah, Ngku, kue Ngku. Alek rang mudo, rang mudo di jaman kini, bamacam-macam ragamnyo, baitu caronyo kini. Bamacam-macam ragamnyo, baitu. Ma Angku kami tadinyo? Iyo, ambo siko. Dek kue lah talatak, dek aia tadi taidang, makanlah kue dulu, Ngku. Itu lah Ngku, kami makan. Badan sanan jo banyanyi, baitu caro. Ma Angku tadinyo? Siko, Ngku. Mukasuik lai disampaikan, tujuan lai dikatokan, kami mukasuik dulu, Ngku. Lagi mudiak lah dalamnyo, itu hujan dari kami tu. Yo, Ngku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nan bagitar jo badendang, baralah. Selanjutnya, sebagian kecil dari pihak marapulai mandatangi rumah anak daro dengan tujuan mambaleh pinangan. Assalamualaikum. Sarato gadih jo bujang, aleknyo sadari. Salam. Baitu alek rang mudo jaman kamajuan. Aleknyo sadari pagi sampai parak siang. Kami ka patangnyo. Yo, ambo di siko, Ngku. Kami kamari ka manjawek niaik baiak Angku nan ka patang. Buka kaba elok nan disampaikan. Manyangkuik maksud dan tujuan Angku ka patang, kandak manjodohkan kamanakan kito ko. Kami alah manarimo baiak eloknyo, kami tarimo pinangan Angku kabake kamanakan kami. Parundiangan lah salasai. Tunangan kito mupakatkan, hari elok alek kamanakan kito, Angku. Kok cando itu, disilahkan Mandiah Ayah yang manjaweknyo. Kami baniaik hari elok ko, hari Jumaik bulan bisuak tanggal 7. Kami pasilahkan ka Mandeh Anak Daro, satuju apo indaknyo? Alah sasuai pamikiran kito, Umi. Hari Jumaik bulan bisuak tanggal 7. Lah sudah parhitungan, lah basambuik niaik baiak. Semoga Allah Ta'ala malancarkan. Amin. Angku pamit tadi nyo. Yo, Angku, siko, Angku. Mukasuik alah disampaikan, tujuan alah dikatokan, kami mamurak selo dulu, Ngku, ah. Sabalun Angku mamurak selo, mintak Angku makan dulu, Angku. Latak, kulik taidang, rancak kito makan basamo-samo dulu. Yo, Angku. Alek rang mudo, rang mudo di jaman. Angku pamit tadi nyo. Yo, Angku, siko. Dek kue lah tamakan, dek aia lah taminum, kami mamurak selo dulu, Ngku, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baitu caronyo kini. Aleknyo rang. Acara selanjutnya, babiliak ketek. Mamak kami yo. Ko kato dari awak, Mak, karano kamanakan Mamak ka baralek. Baa pandapek Mamak manuruik baralek tu, Mak? Kalau baralek tu ndak usah lamo-lamo, nah, kok dapek 2 hari 2 malam se lah. Biaya nan takumpua 15 juta, Mak. Alek rancananyo 2 hari samalam. Baa tu, Mak? Kalau itu, apo biaya ka dicukuik? Lai rasonyo. Yo, ini kasua. Buek lah. Lai, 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 lai. Yo, dalam acara panikahan awak ko pakai rabab apo pakai orgen? Kalau orgen di adat itu ndak ado doh, tu agak rabab lai. Tapi tu ko kalau ndak ado orgen, kurang ndak ado pai doh. Ndak sero ko doh. Kalau itu yo, orgen lah siang, siang lai, rabab malam. Oh. Saya ado setuju, ah. Acara selanjutnya, babiliak gadang. Terlebih dahulu, Mamak dan Sumando maucok. Assalamualaikum. Salam. Apo kaba, Da? Ai, sehat, Da. Awak pai maucok biliak gadang, Da. Beko sia pisah pai ka umah, Da. Yo, Da. Sampai lu, Da. Selanjutnya, acara babiliak gadang dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manyo Datuak Daro Santi? Yo, ambo di siko. Sungguahpun Datuak surang jo baduo nan taimbau, ujuiknyo sambah nan basamo, niniak mamak jo pangulu nan gadang basa batuah, andiko jo mulo balang, cadiak pandai alim ulamo, nan mudo arif budiman. Bundo Kano samo di dalam, gadang basambah nan bajuo. Adopun sambah nan ka dipasambahkan taradok kabadan diri Datuak nan basamo, dek lah sudah minum jo makan, kok bakato sasudah makan, kok barundiang sasudah minum. Pintak jo pinto ka dilalun kapado Datuak, ka dibukak niaik di ati, ka dikambang asa di dado. Nan taragak di ati kami, alah kok luruih bana ka kami sabuik, kok alah, kok alun iyo mintak pituah dari Datuak. Sakian sambah nan ka dipasambahkan kapado Datuak. Diharok bunyi indak kumbali, sakian nyo, Tuak, ah. Lah sampai dek Datuak? Alah sampai, Tuak. Nan sapanjang parundiangan Datuak nan mandoto kapado kami, pado waktu iko kini, indak ka ditikam jajak, ditikam jajak kok cukua. Dek ulang kato kok batimbang, ujuangnyo sajo kami ambiak, diambiak sakiro ka baguno. Nan baandai kato Datuak cako, dek lah sudah minum jo makan, kok bakato sasudah makan, kok barundiang sasudah minum. Pintak jo pinto ka dilaluan kapado Datuak. Kan baitu bana ujuang parundiangan Datuak. Iyo bana baitu, Tuak. Dek kami nan jadi sawik jo saponyo, tumbuah sarupo iko kini. Kok lai putiak nan ka bakuncuang, nan di dalam bungo kambang. Ndak usah jadi buah, eloklah Datuak lahikan katiko bakini. Katukuah Katiko duduak di nan rapek, di muko kito nan basamo. Ndak usah siang bahari, nan nyato tarang bak bulan. Elok Datuak bapambari, kami utang nan manarimo. Sakian sajo dari kami, Tuak, maklum Datuak tantang itu. Sampai dek Datuak. Sakiro alah, Tuak. Kami palalu lai, Tuak. Palalulah, Tuak. Dibukak niaik di hati, dikambang raso di dado. Nan taragak di ati kami, kok iyo lah luruih ka kami sabuik. Nan bak kato undang jo bida juo, Tuak. Talotak pintuang di bulu, di bawah kiliran taji. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo, sambah manyambah, manganduang puji-pujian. Kaduo, baso jo basi, maniliak eriang jo gendeng. Katigo, siriah jo pinang, baisi pinta jo pinto. Sambah manyambah di dalam adat, tali batali undang-undang. Tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Muluik manih talampau kato, baso baiak gulo di bibia. Kok ndak adaik jo pusako, Tuak, talayang siriah jo pinang. Lah taunjuak ka muko Datuak. Siriah salai mintak dikunyah, Tuak. Pinang sadidi mintak digatok. Cabiak siriah gatoklah pinang, Tuak. Baitu jinih buah pasambahan. Diharok mato handak kumbali, sakian sajo dari kami nyo, Tuak. Lah sampai dek Datuak. Sakiro alah, Tuak. Adopun sombah nan mandatang kapado kami, wakatu iko kini, dek kami nan jadi sawik jo saponyo, satantangan siriah pinang Datuak nan tibo di muko kami. Siriah salai ka kami cabiak, Tuak, pinang sadidi ka kami gatok. Utang dek kami nan palalu, alah ka sanang ati Datuak. Kami palalu lai, Tuak. Palalu lai, Tuak. Dek aia lah taidang, kue lah talatak, makan wak lai. Da, awak nanyo Da, a sukunyo Da, barari a alek. Kalau sukunyo Tambai. Kalau aleknyo Urang Alam. Kini sumando Yuda mocok arah ka ilia. Sumando Topik mocok arah ka mudiak. Kue lah tamakan, aia lah taminum, kami buat sedo Yuda. Selanjutnya, acara Malam Bainai. Acara selanjutnya, Malewa Gala. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Bu. Ya, ya, ya. Apo kaba, Da? Taantak putiang dahulu, di bawah kiriang taji. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajalin. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, nan tasabuik di muluik manih, nan tapakai di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo bibia. Batu kini si ka duduak badan mudo, kudo bagolek di kami. Datuak duduak putusan tibo, inyo nak mintak diparesoi. Nak tantu isi di dalam, urang balimo badunsanak, lah cukuik kasadonyo, sakian angku. Sapanjang kecek angku nan tadi, dari ujuang sampai ka pangka, sapantun bana jo urang baalang-alang. Dirakik di karang bingkai, badan ditipo jo karateh, barik babanang ka karajo. Diukia babego-bego, ukia sudah ragam dak jadi. Kok jadi banyak sansaronyo. Bak sabab mangko baitu, jikok dilapeh kutiko bakini, iyo ka hal siro. Naiak ka awan nan bajujua, bakumpa-kumpa jo kabuik, sadang di ruang-ruang mato. Badan jauah babunyi ampiang, dek kareh ribuik jo topan, banang putuih taraju pun lapeh. Mato lah putuih mamandangi, Samantaro tangan ka taraju, mananti panang ka kumpalan, sabalah angku sakutiko. Iyo, basaba kami angku. Tantangan pituah tadi, iyo bungkusan nan ka tangah, lai barisi siriah jo pinang, langkok jo sadah sarato gambia, timbakau samo di dalamnyo. Manuruik kandak angku, iyo ndak mintak dipareso, kok rupo alah kami caliak, Rohman alah kami pandang. Tapi, saketek nan marusuah jo mangamang, kok tumbuah di batu nan mudo daunnyo lareh. Mangako kami nan ragu, namun jo balah nan ndak jaleh. Sakiro itu dulu, Ngku. Manuruik pituah angku tadi, dek kami nan sagalo alek, sahari ado, sahari banamo, sahari lahia, sahari bagala. Tantangan namo jo galanyo bia kami uraikan ciek-ciek. Siriah si alek nak rang kamang, siriahnyo nan tampak ari, tampuaknyo bagai kuku balam, babuah intan jo podi, babungo sakali balun. Satahun dalam pangulangan. Usah ditak dek pai tido, usahkan layua disuik indak. Makanan anak rajo-rajo, makanan anak sutan-sutan. Pamenan niniak jo mamak, di luhah nan tigo, banamo alam Minangkabau. Tantangan pinang nan tu, pinang Sibulek Koto Tinggi, pinang koto di Malampek, tingginyo jangkau-jangkauan, baurat taguah ka bumi, bacewang sampai ka langik. Tinggi, tinggi nan tinggi indak bana, satahun tupai maanjek, samusim silotang jatuah, jatuah ka bumi manjadi ambun, banamo ambun sore. Jatan itu namo pinang kami. Tantangan sadah kok dikaji, asa nan dari kulik rotan. Dipanggang di lereng bukik, samusim dipanggang Cino, satahun dipanggang bumi, bakipeh barambai-rambai, putiah nan bukan alat kapala. Dicaliak jo ari mani, jari mani, bakisa ka jari tangah. Tabayang nan punyo rumah, buatan putiah dari maninjau. Tantangan kami bagi bidang, untuang buruak nan jo kapati. Baikek bakabek pulo dirabuih dalam kuali, mati jo baji pambuahan, buatan putiah sari lamak. Tantangan timbakau bagitan, ditanam di dalam luhak 50. Putiah banamo putiah gantuang, saeto pandang julainyo, pisau jo jangko manyudahi. Masih marambun tangah malam, baun nan sampai ka udaro, buatan Sutan Merula. Batunyo kini nak salamik sampurno. Mau kandak dalam bakura, kalek nak tinggi di karongkongan, merah nak tingga pado bibia, sakian angku. Kasih lah disampaikan, nan dikatokan kami urang Selun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Acara selanjutnya, manjapuik marapulai disertai dengan penyambutan di rumah anak daro. Acara selanjutnya, melaksanakan akad nikah. Lah pun bala pun ka Indokili, singgah sabanta ka pasa. Sungguah pun ambo tagak badiri, batin iyo labiah dari duduak basila. Talatak kariah di ateh banta, banta basusun ampek-ampek. Ambo tagak sambia manyambah, wujuik batin ka nan rapek. Indak basibak jo basisik, indak bahinggo jo babateh. Manolah niniak mamak, alim ulama, pandai, nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam. Pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Baitu pulo bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Japuik manjapuik sacaro adaik, ucap salam sacaro agamo. Buliah parnikahan ko dapek barakaik, Jo bismillah awak mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sasuai jo janji nan diikek, sasuai jo pandang nan diukua, mako, tibolah waktunyo kini, hari katiko nan dinanti. Sarato hadirin nan kami hormati, dengan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta berharap ridho dan perlindungan-Nya, acara pernikahan antara Belia Adha, putri tercinta dari Bapak Irgi Ahmad Anugrah dan Ibu Ivani, dengan pasangannya Rahmat Hanafi, putra kebanggaan dari Bapak Hayuda Herata dan Ibu Sa'adatul Maghfirah. Hari Sabtu, 17 November 2022, dimulai. Bapak dan Ibu serta hadirin nan kami hormati, karena kelengkapan acara telah sempurna, maka kita serahkan kepada calon pengantin wanita yang didampingi oleh inang menuju pelaminan kita, di mana acara pernikahan akan dilaksanakan. Bapak dan Ibu serta hadirin nan kami muliakan, mengawali acara ini, mari kita dengarkan bersama pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Bapak Naja. Kepada Bapak Naja, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى تتلقاهم الملائكة هذا يومكم وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الذي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. Pembacaan Al-Quran selesai. Kepada Bapak Naja, kami ucapkan terima kasih. Yang kami hormati, sebelum acara pernikahan kita laksanakan, sejenak marilah kita dengarkan khutbah nikah dari Bapak Penghulu. Kepada Bapak Ahmad Fasabil, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillazi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihran. Wa kana rabbuka qadiran. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, afdalul khalqi wal wara wa alihi wa ashabihi sholatan wa salaman kasiran. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan manusia dari setitik air, lalu Dia menjadikannya keturunan dan kekerabatan. Dan adalah Tuhanmu Maha Kuasa, dan aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Kepada Bapak Ahmad Fasabil, semoga apa yang disampaikan dapat menjadi pedoman bagi kedua mempelai. akan pentingnya pernikahan. Baiklah, hari ini atas berkat kehendak Allah Yang Maha Kuasa, kedua mempelai ini ditemukan untuk menempuh hidup baru, berlayar dalam bingkai rumah tangga yang insya Allah sakinah, mawadah, warahmah. Berkahnya pernikahan ini di samping dipengaruhi oleh kekuatan hakiki ijab dan kabul, oleh hamparan doa dan restu kedua orang tua. Kami mohon kepada kedua pengantin, mohon restu kepada ibu. Kubek jari kalarai damo. Sajak ketek denai mati gadang. 9 bulan 10 hari mandeh manganduang badan diri. 2 tahun mandeh susukan. Jikok diinok manuangkan, capo jaso mandeh ka denai baleh. Aia susu alun tabaleh, kain pandukuang alun taganti. Sungguah pun baitu mandeh kanduang, kini denai ka mangaruangi biduak rumah tanggo. Mandeh kanduang badan dek diri, alah gadang anak mandeh kini. Anak kanduang Sudiratuang, kubek jariah kalarai damo. Sajak ketek anak lah mandeh gadangkan, sakik jo sanang lah mandeh tangguangkan, nak, jo aia mato nak kanduang mandeh gadangkan. Kini anak ka barumah tanggo, indak tabedo gadangnyo hati mandeh, nak. Mandeh lapeh jo hati sanang, mandeh izinkan jo hati rila. Alah. Berpindah ke ayahnya. Ayah, ayah gadangkan, salah jo bana alah ayah unjuakkan. Baiak jo buruak lah ayah katokan. Nan jaso ayah nan alun tabaleh, antah jo apo ka denai baleh. Bia batuka ameh jo perak, kilau basilau intan parmato. Bilang babungkuih badan jo kain kapan. Nan jaso ayah, nak ka babaleh, nak kanduang nan ayah sayangi. Paminan hati siang jo malam. Alah kini masonyo anak kanduang. Indak kiro ka banganyo ayah nak, ayah lapeh jo hati nan suci. Elok-elok nak barumah tanggo. Kalau bakato salalu bana, bajalan. Selanjutnya, kita akan saksikan bersama-sama sebuah prosesi yang sangat sakral, di mana ini adalah momen yang kita tunggu-tunggu. Karena pada proses inilah kedua mempelai dinyatakan sah sebagai pasangan suami istri, yang insya Allah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Untuk itu, marilah kita ikuti upacara akad nikah Hanafi dan Belia yang langsung dipimpin oleh ayah kandung dari mempelai wanita dengan didampingi oleh Bapak Penghulu kita. Kepada Bapak Ahmad Fasabil dipersilakan. Saya nikahkan anak kandung saya, Belia Adha, dengan engkau, Rahmat Hanafi, dengan seperangkat alat salat dan cincin 2 gram emas tunai. Nikahnya anak Bapak, Belia Adha, dengan mahar 1.000 tunai. Apakah sah, saksi? Tabek sumbarang tabek, ondeh tuan, oi, tabek banamo si tabek gadang, ondeh kanduang, oi, bukannyo alek sumbarang alek, alek banamo alek gadang, bukannyo alek sumbarang. Ayo, Dampiang. Batang kapeh si Kuji di batang kapeh, tampek baranak inyo ikan. Mandeh malapeh, mujua mandeh malapeh, bak ayam pulang ka pautan. Nan patah datang alah batungkek, ondeh Tuan oi, nan buto datang alah bairiang, ondeh kanduang oi, Datuak pado Datuak sambah diantakan, sungguahpun Datuak surang nan disambah. Tagak dek adat jo pusako, dek barih cupak jo gantang, dek alua Datuak kasamonyo, ambo akan mandatangkan sambah. Adopun sambah nan ditunggangkan kabake Datuak, kalau basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko kini, sandi andiko dalam kampuang. Datuak tampuak jo tangkainyo, inggiran silang jo salisiah. Kusuik di Datuak salasainyo, karuah di Datuak janiahnyo. Ibarat diri badan Datuak, kayu gadang di tangah padang, baurok limbago matan. Ka batang sandi andiko, badahan cupak jo gantang. Barantiang barih balapeh, badan rimbun dek adat, babungo mungkin jo patuik, babuah kato nan bana. Buliah baselo di ureknyo, buliah basanda di batangnyo. Gantungan cupak nan duo, partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Nan dikatokan cupak usali nan sapantiang tali bajak. Kupang jo ameh masuak pulo, nan baranok di wo baleh tayie, dikiki bahabih basi, dibasuah bahabih ayie. Diinjak indak namuah mati, dibubuik indak namuah layua. Itu nan dikatokan cupak usali, nan tasabuik cupak buatan, batampuang kapuak jo sada, balicik pinang jo gambia, sasuai mangko manjadi. Sasukua mangko takanak, kok datang ujan jo paneh, batuik angin jo ribuik, sabariang bapantang ilang, satitiak tak namuah lupo. Lah sampai Angku Datuak, iyo dek kami si pangkalan, alek jamu dalam pangkalan, sambah taunjuak ka nan rapek, pitih tatabua ka nan banyak kapado Datuak kasadonyo. Sarato alek nan datang nan di lingkuang, di dindiang, di tapi, nan saederan baduo di tangah. Tatangan rundiang, rundiang nan ka tangah, Datuak lah babondong datang kamari. Turun dari tanggo kampuang etan, arah iriang lah sapanjang jalan. Aguang jo talempong jadi tabuang, sarok jo sarai jadi bungo. Salatui badia pusako, tagak marawa bungo adat. Baguguah tabua larangan, larangan Datuak nan basamo. Masuak lorong kampuang Datuak, Datuak lah lamo tasaleo. Di ateh rumah tanggo iko, pado katiko kini, lah ampek adat nan tapakai. Partamo, sambah manyambah, kaduo, baso jo basi, katigo, siriah jo pinang, kaampek, minum jo makan. Lah. Selanjutnya, anak daro dan marapulai mangaruak nasi kuniang.